Wid aɣ-d-ittmuqulen, anṣuf yes-wen ɣer tesgilt tamaynut n TQ5, tin iwumi neqqar Seg udlis ɣer wayeḍ. D tisgilt ara d-ittɛeddin tikkelt i waggur, iswi-ines d akken ad d-nettawi adlis f ara d-nawi awal, wa neɛreḍ akken nezmer i wakken ad d-nawi amyaru i d at-yuran. Win ara yi-d-ifken afus di tesgilt-akini, d gma-tneɣ Yazid Ǧerbib. Anṣuf yes-k a Yazid. Azul fell-am a Malika. Tanemmirt imi ɣ-d-tɛerḍem ad nexdem tadwilt-agi ɣef udlis-agi amezwaru. Tanemmirt ula d keččini imi tqebleḍ ad tiliḍ d ameddakel di tsekla taqbaylit akked tsekla tagerɣlant. Imi sya ɣer da ad d-nawi idlisen n tmura nniḍen akken ad nissin imyura n umaḍal. Ass-agi, win s ara nerẓ asalu, d amyaru Ɛumar Ulɛmara s wedlis-is iwumi yeqqar, neɣ s wungal-is iwumi yeqqar Agadir n Ruma. Dɣa Ɛumar atan yid-neɣ, ad s-as-iniɣ anṣuf yes-k a Ɛumar ɣer tesgilt-nneɣ. Azul fell-awen. Dɣa a Ɛumar, iswi n tesgilt-akini ass-a mačči d akken ad d-nawi ameslay ɣef tmacahut ad tt-id-neḥku, maca nebɣa ad nefk lebɣi, ad nesself, ad nɛeddi i yiḥricen, yixfiwen i turiḍ, u ad d-nefk yiwet n tmuɣli ɣef umezruy i d aɣ-d-tewwiḍ deg udlis-akini, i wakken ad nernu lebɣi i wid i iḥemmlen taɣuri n yidlisen akken ad t-ɣren, u ad d-babben deg-s tamusni i d aɣ-d-tewwiḍ, u ad t-zzuzren akken ad t-ɣren wid ur nesli ara yes. Dɣa, Ɛumar, tuttra-inu tamezwarut, ad nɛeddi kan srid ɣer tuttriwin. Amek Taqerdact fi d-tewwiḍ ameslay, fi tebna tmacahut, i d-tessaweḍ ad treṣṣ iman-is deg rrif n wagrakal neɣ n yillel agrakal, yiwen ur isli yes, ur telli ṭṭrad, ur telli tnekra, tuɣ iẓuran dinna, tesker-d iserdasen i yennuɣen fell-as. Ansi-ten, ansi d-usan At Qerdac? Taqerdact d Karṭaj, tettwassen Karṭaj. Ufiɣ amek ad t-id-rreɣ s tmaziɣt. Wid i s-isemman akka zik, ulac wid yeddren. Uriɣ Taqerdact, ur ẓriɣ ma d isem yellan neɣ ur yelli. Amezruy n Karṭaj, n Tqerdact, si zik, deg wasmi i t-ɣriɣ, yessewhem-iyi. Amek armi d-usan yimdanen ar Tmazɣa-nneɣ, bnan tamdint, tiɣremt tameqqrant, syin tiɣremt-nni tuɣal d awanek, un État, tuɣal d tamurt, ssihriwen, ssihriwen, armi uɣalen d tamurt, qublen Ruma, uɣalen d ixṣimen nitni d Ruma, at tmurt-nneɣ qqimen d ifellaḥen si berra. Karṭaj, d azal n 10 leqrun qbel Ɛisa i tt-bnan, akal-is, d ayen yessewhamen nekkini, akal-is d akal n Tmazɣa, aman i tessen d aman n Tmazɣa, wid ifellaḥen i ixeddmen tafellaḥt, i yesnernayen tafellaḥt d Imaziɣen, d lejdud-nneɣ, iserdasen, lɛesker swayes gan tazmert tameqqrant d Imaziɣen, meɛna adabu d aberrani, adabu, le gérontion, sɛan agraw-nsen, usan-d, wid d-yusan, usan-d di Liban n tura. D ayen yessewhamen, d ayen i d-yewwin ad aruɣ adlis-agi, akken mačči akken ad ɣzeɣ tikkelt nniḍen amezruy n Karṭaj. Yella wayen yessawḍen akken ad t-aruɣ, d tazmert-nni tameqqrant n Hannibal. Hannibal d yiwen d userdas ameqqran, acḥal iseggasen dinna di Karṭaj. Iserdasen-is amur ameqqran d Imaziɣen, tamusni n ṭṭrad, tamusni tamaziɣt. Ɣriɣ acḥal n yidlisen, ufiɣ belli win yellan ar tama n Hannibal, général ameqqran tama n Hannibal, isem-is Maher, d amaziɣ. D netta i igan tamusni tameqqrant n ṭṭrad, amek alarmi anda iga ṭṭrad imenɣi Hannibal, yesserwat ixṣimen, axaṭer yesɛa imnayen, la cavalerie numide, imnayen s igemren. Tagi zemreɣ ad iniɣ, d wagi d aẓar i s i d-ilul wungal-agi. Tella, ur ẓriɣ ara ad nekcem deg wungal, tella temsalt nniḍen i ufiɣ deg umezruy, qbel Hannibal, qbel Hannibal, yella d ilemẓi, yella d acawrar, ur yebɛid ara d acawrar, yeḍra-d yiwen n ṭṭrad, yeḍra-d yiwen n ṭṭrad d ameqqran gar iserdasen n Karṭaj, Taqerdact, akked imenzan, les mercenaires, i d-yuɣalen si Urupa, si tegzirt n Sicilya, s la Sardaigne. Asmi Karṭaj yennuɣ akked Ruma, uɣalen-d akk iserdasen-is, uɣalen, i wid yeɣran amezruy, c'est ṭṭrad amezwaru, tin mi qqaren la première guerre punique, ṭṭrad gar Ruma akked Karṭaj. Ur sexlaṭ ara amezruy, akken ad nuɣal ar wungal. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Ɛumar, ma ulac uɣilif, bɣiɣ kan ad d-iniɣ Karṭaj akini i ireṣṣan iman-is deg wakal amaziɣ, di la Numidie, Numidia i s-qqaren imir-nni, d imdanen i d-iruḥen, wwin-d taɣerma-nsen, reṣṣan-tt deg wakal, d Ifniqiyen i d-yusan si tmurt akkin n Tir neɣ n Liban, mi neqqar akka tura. U sin ɣer-s, sin i tebda tmacahut, reṣṣan acḥal, nutni ṭṭfen adabu, ṭṭfen leḥkem, u sin i wwin Imaziɣen nnuɣen di tama-yaki n tegzirin n Sicilia, n Sarda, n Corsa, i wakken ad kecmen, ad ṭṭfen des comptoirs dinna di tama n Ṭṭelyan. Ma ulac uɣilif, a Ɛumar, ad s-fkeɣ kan tuttra i wakken ad nekcem deg udlis, ad nkemmel deg wayen i tettedduḍ akka ad tebduḍ. I gma-tneɣ Yazid Ǧerbib, ma yezmer ad d-yefk tuttra-nni-ines daɣen-nni. Nekkini usiɣ-d, bɣiɣ ad d-steqsiɣ, atan yebda-t-id Ɛumar Ulaɛmara, ɣef ṭṭrad-agi n imenzan, la guerre des mercenaires. Yella deg-sen aqerru n ṭṭrad-agi yeḍran 3 iseggasen d nnefs, d Mastan. Mastan-agi d amaziɣ i d-issekren, qrib isseɣḍey Taqerdact. Nekkini akken i walaɣ, yura, yella yiwen n umaru afransis, isem-is Gustave Flaubert, yura-d ungal isemma Salammbô, yeffeɣ-d di 1862. I Flaubert-agi, mi yebɣa, xaṭer yedhec si Mastan-agi, tazmert i d-yewwi. I netta iruḥ yerza-d Tafriqt akken ad iddu di later anda i d-ikker Mastan. Tura mi ɣriɣ udlis-agi Agadir n Ruma, walaɣ amzun keččini daɣen terziḍ iberdan-nni n yakk tiɣermin-nni di Urupa, i s-qqareɣ ama txedmeḍ am Flaubert. Flaubert i d-yusan ar Tefriqt, keččini d amaziɣ i yulin ar Urupa, ma tezriḍ l'Urupa. Tagi d asteqsi-inu i kečč, a Ɛumar. Amek ad iniɣ, tamsalt n Mastan, tamsalt n tanekra imenzan, tini tqerḥ-iyi, tqerḥ-iyi tinna, zemreɣ ad iniɣ, lejraḥ amezwaru, d tamsalt imenzan, amek alarmi yiwwas i d-kkren Imaziɣen, xaṭer tella tanekra n imenzan, les mercenaires, syin amur ameqqran d imenzan Imaziɣen. Wid i d-yusan si Urupa, takemmict, mačči ugut i yellan, mačči aṭas i yellan. D tanekra n Mastan, zemreɣ ad d-iniɣ deg umezruy, tinna i tamezwarut i yeddan i wakken ad tessufeɣ imnekcem. C'est une guerre de décolonisation. Di tazwara, tanekra, nnuɣen iserdasen n Karṭaj, meɛna Mastan, ɣef wakken walaɣ, ifhem-itt belli yewweḍ-d lawan akken ad yekkes tabarda-nni i yuɣalen ɣef tmurt-is. Yernu teẓram, tella temsalt-agi n tnekra, amek i tekfa tedyant n Mastan akked d imeddukal-is. Ansi d-tekka tiyita, ma nekcem deg wungal. Tanekra, tin mi qqaren ttwassen deg umezruy, la guerre des mercenaires, ṭṭrad n imenzan, d win i d aẓar amezwaru yedduklen Imaziɣen wakken ad ssufɣen win d-ikecmen si berra, imnekcem i d-yusan si berra. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, Mastan ur yettwassen ara di tmurt-nneɣ, ilaq ad yettwassen ugar. Meɛna, Ɛumar, ad neqqim kan di temsalt-akini n imenɣi n imenzan, la guerre des mercenaires, i yeṭṭfen 3 iseggasen d uzgen. Nekk mi ɣriɣ adlis-ik, ufiɣ-d belli d tidet, nezmer ad d-nini sini d aɣ-truḥ, ha? Maca ufiɣ-d ɣef wakken kkren-d axaṭer yuɣ-iten lɣiḍ, ttwaḥeqren. Ur sen-fkan ara, ur txellṣen ara, am akken i d-uɣalen si Sicilia, s tegzirin, ttwaḥeqren s udabu, s Hamilcar, d udabu i ten-iḥekmen dinna di Karṭaj. Usin ɣer-s, mmektan-d ɣef wakken d nutni d Imaziɣen, d nutni i yuklalen i wakken ad ttwaxellṣen ugar ɣef wiyaḍnin, neɣ uqbel wiyaḍ, send n widak, n Igultiyen d wiyaḍnin, teqbilin nniḍen i yezdin yid-sen deg umennuɣ. Maca mi akken i bdan amennuɣ, usan-d Imaziɣen nniḍen si Lewras, nnuɣen mgal-nsen. Nekk fehmeɣ-tt am akken la guerre des mercenaires d la guerre neɣ d tagrawla neɣ d amennuɣ i d-iḍran gar Imaziɣen. Akka i d-tenniḍ, fehmeɣ, Naradas, akka i d-tenniḍ, yusa-d, yewwi-d iserdasen-is, u iqubel azal 2000 d aserdas, u iqubel yes lǧehd n Mastan, u sinna i yeɣli Mastan, u yeɣli s yiwet n tweḥcit izaden maḍi, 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 tin i d-iǧǧan later di Mahar, d yimdukal-is, almi refden amennuɣ nutni s timmad-nsen. Akkagi, Ɛumar? Akka, akka, tawaɣit-nni nnig 20 leqrun ayagi, zemreɣ ad d-iniɣ mazal-itt ar ass-a. Di tnekra, wwḍen imenzan Mastan akked wid d-ikkren, wwḍen ad sseɣlin adabu n Karṭaj, anwi sen-d-ikkan deffir-sen, d Amaziɣ am netta, d Nawras, ttarun-t, uran-t deg umezruy n Naradas, d Nawras, d agellid n Nawras, agellid n Nawras, akkagi. Isem-is ur d-iqqim ara. Tuɣal d Imaziɣen i yettnaɣen Imaziɣen, gar wid d-ikkren ar tlelli, ad kksen listiɛmar, imnekcem yellan di tmurt-nsen. Usan-d wiyaḍ deffir, rẓan-ten, iḍelli kan, zemreɣ, iḍelli kan, di lgirra n Lezzayer, mi bdan imjahden ad sekren, di 54, 56, Messali yessker-d lɛesker nniḍen i yettnaɣen, ur teṭṭif ara, ur teṭṭif ara. Ma twalam taqdimt, tixubta tella di yal amkan, di yal tamurt, zik i d-tebda, zik i d-tebda. Meɛna Ɛumar, ma kečč i tnudaḍ s yisem-ik d argaz i yetḥeccen di tmusni n umezruy, ladɣa amezruy i d-icudden ɣer ɣur-neɣ. Nekk mi ara ɣreɣ f la guerre des mercenaires-agi, neɣ n imenzan, ttafeɣ ttwabedren-d mačči s yisem n Imaziɣen, qqaren-as la guerre des étrangers. Akkagi, Ɛumar? Amezruy, ulac aɣef, ayagi-nni d ayen i d-iwwin, sdukleɣ wakken ad d-rreɣ tamsalt n tanekra n imenzan, akk tadyant n Maher, tama n Hannibal, sdukleɣ-ten d yiwet tedyant, d yiwen usaru umezruy-nneɣ. D yiwen usaru. Dduklen, myekcamen, i wid ara yeɣren ungal, ulac talast gar tadyant n Maher akked tedyant n Mastan, d sin wudmawen i ssarameɣ ad ttwassnen, d udmawen n yiseɣ, i wakken udmawen n tixubta ad dermen, ad uɣalen ar tillas, i wakken lǧil d-iteddun ad yissin, ad yuqem ccan i umezruy-nneɣ. Mačči d amezruy kan i yettaɣ tiyita, yella wanda tella tallit, mačči yiwet deg umezruy, deg d-kkren at tmurt-nneɣ, rran-d iseɣ, gan-as ccan i tmurt-agi-nneɣ, mačči d tixubta kan. S tɣumit, décomplexer la nouvelle génération, ad s-nekkes, mačči d lɛar, ur nbubb ara lɛar, ur tekkes ara. Yella yiseɣ, yella lɛar, mi ara yessemɣer yiwen yiseɣ-nni, ad ɛanden wid yettnekkan tmurt-nneɣ ar ubrid n yiseɣ. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ keččini deg umennuɣ-agi n imenzan, tgiḍ-asen isem. Iserdasen, sɛan iserdasen i d-ibedden mgal Tqerdact, ad nnaɣen f umur-nsen, f wakal-nsen, aqerru-nsen yella d Masten. D netta i ten-id-yewwin, i sen-yernan afud. Si tama nniḍen, win nniḍen, d Naradas, d amaziɣ nniḍen i d-yusan si Lewras, iqubel-iten-id. Dɣa yal yiwen tesbegneḍ-d isem-is u tesbegneḍ-d aqerruy-is deg umennuɣ-akini. Tura bɣiɣ kan ad d-ɣreɣ yiwen weḥric ɣef tedyant-akini, am akken s imeslayen n Mastan i d aɣ-d-tewwiḍ kečči s wudem n tira-k, yakk d ccbaḥa n tmeslayt i txedmeḍ. Ad d-ɣreɣ kan yiwet tukkist anda i tenniḍ: "Deg imenɣi nella tama ɣur tama, d atmaten. Di taggara, nekkni rran-aɣ d ineggura." I ugraw n At Qerdact, lmizan-nsen imal aṭas. Yiwen tidi-s akked idammen-is s wazal-nsen. Wayeḍ, amaziɣ am nekkni ur as-gin azal, ur iddim amur-is, d wa i d ugur ameqqran. Nnan imezwura, win inṭerren ad iqlileḥ. Ma nessusem ass-a, azekka ayen yeḍran deg-neɣ tuzzma fell-aɣ kan, mačči ɣef win i d aɣ-yewten. Ad awen-iniɣ, tamsalt n wass-a mačči d tamsalt n tedrimt, n teryalin n wureɣ. Tamsalt n wass-a d tukksa n tlaba i d aɣ-yeqqnen seg wacḥal iseggasen d leqrun. Ass-a d ass, d ass-is. Ad nessiweḍ awal armi d aẓar n wugur, ad nessiweḍ awal ama d aẓar n wugur-is. Wiki d imeslayen n Mastan, imi yerfed amennuɣ netta d iserdasen-is, i wakken ad yesseɣli adabu n Qerdac. Ɣur-k a Yazid tuttra nniḍen? Kini bɣiɣ ad d-rnuɣ, mi d-yenna Ɛumar Ulɛmara, mi d-yenna belli deg wungal-agi llant snat, sin wudmawen, Mastan akked Mahar. Meɛna di taggara d yiwen udem. Ihi amek i d-ibna, nekkini leɛmer i walaɣ amek i d-ibna wungal-agi. Ma teɣreḍ ixef amezwaru, ixef wis sin, ad twaliḍ llant, ma d ikfu yiwen n uḥric, bɣiɣ ara d-iniɣ akken medden ur t-ɣrin ara, ur ttwalin ara. Meɛna llant tlata tineqṭin akken, dɣa ad d-imeslay ɣef wayen nniḍen, dɣa s leɛqel, s leɛqel akkagi ma nɣer, ad nwali belli tella, yella Amastan, yella Maher. Yak akka, akken i yebna, D tidet. Amek i d-yebna udlis. Leɛmer i walaɣ udlis yebna akkagi, yeɛǧeb-iyi akken yelha. Acu ad d-tiniḍ akka, a Ɛumar, ɣef lebni amek i d-yebna udlis? D awal i d-nniɣ tura, tadyant n Mastan akked tedyant n Maher zdin, mačči kan dduklent, zdint, zun d yiwet, zun d yiwet. Yal yiwen yella deg yiwet n tallit. Mastan yennuɣ adabu n Karṭaj, yeḍra wayen yeḍran, ttwaɣelben, nɣan-ten. Tadyant n Maher, d tadyant-nni n Mastan i t-yessawḍen ad yeffeɣ si tmurt-is, ad iruḥ si Tibest ar Tqerdact, syin ad ikcem, ad yali ɣer uɣerrabu, lbabur, d aserdas n Karṭaj. D yiwet, zemreɣ ad iniɣ d yiwen umezruy, d yiwet n tudert. Mastan akked Maher, amzun akkenni myussanen, amzun myussanen, amzun llan di yiwet n tallit, meɛna tesdukkel-iten temdint, tiɣremt n Tqerdact. I wid ara yeɣren, ur d-ssakeɣ ara tisura n wungal, ad nini kan, ad nini amzun dduklen, yal yiwen ansi d-iteddu, i wakken ad mlilen deg yiwen umkan, deg yiwen umkan, kunwi teɣram adlis, dduklen deg yiwen umkan. Meɛna deg yixfawen, les chapitres, di yal ixef, llan i sin, llan i sin, meɛna yiwen yella si tama ufella d asaru ameqqran, yella wayeḍ d lexyal. D acu d lexyal? Zemreɣ ad iniɣ d anza, d anza n Mastan, i d-yuɣalen, iteddu si berra n Tqerdact, armi d amkan-nni anda yeḍra ubaxix ameqqran, anda teḍra twaɣit, anda i nɣan akk, i nɣan wid d-ikkren, wid yegan tagrawla. Ur ẓriɣ ara ma Yella, xaṭer ayen yugaren aya, tezdi-ten ccfawat. Xaṭer Hannibal yecfa-d ɣef asmi amek i yettwanɣa Mastan. Donc, yeẓra d acu, tella ccfawa n umezruy, winna yessen-it, icudd-it wuẓar, yessen tamacahut-is, yewweḍ ɣer dinna, ɣef xaṭer Jendel yeḥka-yas-d ayen yeḍran. Maca Hannibal yella dinna, deg umkan-nni mecṭuḥ, yecfa-d. Donc, mi kra ttinigen, tteddun si tmurt ɣer tayeḍ, i wakken ad qesden abrid n Ruma, wwin ccfawat-agi yid-sen. Waqila akkagi i tt-fehmeɣ, a Ɛumar. Tidet, d ayen illan. D ayen illan. Asmi d-ṭṭfen akk wid igrawliyen, asmi d-ṭṭfen igrawliyen, Mastan akked wiyaḍ, cudden-ten-id lɛesker, iserdasen n Karṭaj, n Tqerdact, sduklen-ten-id ar usayes, d amraḥ ameqqran, l'esplanade n Ecmun, n Tqerdact, nɣan-ten, nɣan-ten yir Yir imenɣi. Yir imenɣi. Ur ẓriɣ ara amek ara, d lexyal n Mastan, ur d-yeqqim ara kra later. Iteddu amzun akken yedder deg ubrid-nni seg wasmi i ten-ṭṭfen, armi d-ssawḍen ar umkan-nni n Acmun. Deg ungal, d tikli-nni, la tikli n Mastan, asurif zdat wayeḍ, armi d asayes n Acmun. Akk tella daɣen n tikli n Maher i d-yuɣalen, mi d-yuɣal seg imenɣiyen, 15, 20 iseggasen imenɣiyen di Urupa, Spanya akked Fransa akked Ṭṭelyan, mi iteddu i wakken ad yaweḍ, ad iẓur amkan-nni n Ecmun, l'esplanade d'Ecmun. Sin yemdanen, zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen, acku i sin yid-sen, aɣbel-nsen, tamurt-nsen. Amek ara d-afen tasarut, amek ara d-afen tifrat i tmurt-nsen, ad kksen fell-as listiɛmar. Axaṭer d listiɛmar-nni i yellan, mi yella Maher d acawrar, i yellan asmi i d-yuɣal, ad d-iniɣ d amɣar, ar temdint-nni, ar tiɣremt n Tqerdact. Mastan akked Maher, zemreɣ ad d-iniɣ d yiwen, d yiwen, win ara yeɣren ad yaf amek i dduklen, amek i sɛan tamuɣli, yiwet n tmuɣli ar tmurt-nsen. D tidet. Yazid, tesɛiḍ tuttra? Tanemmirt. Bɣiɣ, yella yiwet tɣawsa, bɣiɣ ad sseqsiɣ Ɛumer Ulaɛmara. Deg umezruy, d Hannibal i d amezwaru i d-ibdan amennuɣ-nni n tasuddest s tizi. Donc la tactique de contournement. Donc la guerre de contournement. Ihi, deg umezruy, u mazal ur ẓrin ara, donc la s-qqaren, ur neẓri ara anwa i s-yesḥefḍen ayagi, netta d amezwaru. Baba-s Hamilcar Barca, xas d ameqqran, d aserdas ameqqran, meɛna mi yemmut mazal meẓẓi, xas mačči d amecṭuḥ Hannibal, mazal-it meẓẓi. Ihi, teqqarem ahat mačči d baba-s i s-yesḥefḍen? Aselmad-is d Maher i s-yeslemden, asfi d-ikcem ar winnat, netta i s-yeslemden la cavalerie, i s-yeslemden akk amek ara yuɣal d amnay. Atan, d wagi ad nefhem deg udlis-agi. Anwa i s-yesfehmen, i s-yeslemden akkagi Hannibal? D aqerru n imnayen inemmaden, xaṭer d wid-nni i d lsas n tasuddest-agi. D imnayen i ttruḥun ar deffir akken ad sferqen aɛdaw. Wagi, d acu ad d-tiniḍ ɣef wannect-agi? D acu ad d-ternuḍ? Nekkini, akkagi i t-fehmeɣ seg udlis-inek. D ayen yellan, asaru umezruy n Hannibal, smi iruḥ di Tqerdact armi d Spanya, armi d Gades, armi d Agadir, Gades, syin ulin ar Fransa, ur qudreɣ amezruy akken yella, ulac ayen i d-skecmeɣ akk tidyanin i yeḍran, d ayen yellan deg umezruy. Wagi d tagejdit n ungal umezruy, roman historique. Neqqar yiwen ad d-yesnulfu, ad ibeddel amezruy am akken yettwassen, am akken tqeblen imusnawen imeqqranen. Tadyant n Hannibal tettwassen, ddmeɣ-tt-id zun d asaru. Ayen i d-skecmeɣ d imdanen i yeddren, iteddun, yettnaɣen, yettargun, yessaramen. Tamsalt-agi n Maher, amek armi d-uriɣ belli d netta i s-yeslemden i Hannibal amek ara yeddu imenɣi akked yimnayen, amek ad zzin i ucengu, i uɛdaw, la stratégie de contournement. Ulac d ayen umneɣ nekk s timmad-iw. Ɣef aya i d, mi yebda wungal, wid ad t-ɣren, ssarameɣ ad bɣun ad t-ɣren, mi yella di tmurt-is, di Tibest, d tin mi qqaren Tbessa ass-agi di Lezzayer, deg Awras, syinna i yuli, syinna dinna i yella d ilemẓi, xeddmen, teddun, teffɣen ar tanegmart, la chasse. D tamusni-nni, wteɣ-tt-id wakken ad tt-id-fkeɣ amkan, ansi i d-tlul tmusni-nni di tnegmart, amek i ttṣeggiden izmawen, amek i ttṣeggiden iɣersiwen nniḍen. D tamusni-nni i yewwi Maher, syin yessekcem-itt ar tserdast, ar tsuddest, la stratégie militaire. Deg umezruy ulac-itt. Am akken isem n Maher, deg yiwen n udlis kan i t-ufiɣ. Deg yiwen n udlis i t-ufiɣ, belli yella Maher, d netta i d ameqqran n yimnayen, yernu anda i t-ufiɣ, ur d-qqareɣ ara anda t-ufiɣ, nnan-t-id d azgen n wawal. D azgen n wawal, ɣef aya nekk di yal ungal umezruy, ilaq d nekkni ad d-iskeflen wakken ad nerr iseɣ wid n imezwura-nneɣ. Ama d udem amellal, d Mastan akked Maher, ama d udem aberkan n tixubta, n Awras, n Arabas, akked wiyaḍ deg umezruy. Tamusni-nni umneɣ yis, rriɣ-tt zun d tagejdit di yal imenɣi i yedda Hannibal akked Maher, zemreɣ ad iniɣ d win i d azduz s wayenni, s tiḥerci Hannibal, ur ilaq ara ad nessemẓi tiḥerci n Hannibal yeḥrec, d amusnaw, akk tmusni n Maher, dduklent i wakken ad, anda yella imenɣi, ttaṭṭafen-d tasawent. Sɛan une stratégie ur tt-ssinen ara Ṛuman, dɣa ur tt-ssinen ara tamsalt-agi, anda imlalen imiwaten ččan tiyita taqerḥant Ṛuman. S la stratégie-agi dɣa, ansi iɛedda yerbeḥ, ansi iɛedda. D acu kan, nekkni nesḥassef ɣef wakken mi ara nettnadi deg umezruy, ma nettḥettic akka, nettaf-d belli isem-akini, tasuddest-akini, la stratégie-agi de contournement, tettwafka i cudden-tt ar Hannibal. Vraiment, nekki nudaɣ s timmad-iw, nudaɣ isem n Maher, ur t-ufiɣ ara. Meɛna mi ara nadiɣ isem Maharbal, ttafeɣ-t. Maca, akken i t-id-yenna Maher, netta s timmad-is, deg ubeddel umeslay-agi ara d-ɣreɣ akka tura, yenna, mi d-ikcem si tewwurt yiwen ufesyan, sliɣ-as, inna-yasen i wid yellan dinna: "Anda yella Maharbal?" Ur ẓriɣ d nekk wukud d-icqa, acku illa yal isem di tzeqqa-nni deg i nella. yal yiwen ansi d-yusa. Mi sɣezfeɣ awal yid-s, inna-yas: "Ih, afesyan amnay i ken-islemden." Imir kkreɣ-d s tin n tmara, amzun ixreb-iyi tanafa-nni ssarameɣ. Nniɣ-as i ufesyan ur ssineɣ: "D nekk i d Maher Bal." Bal-nni rriɣ-t-id kan s tmara. Ɣur-neɣ nekkni di tmurt ur illi Bal deffir yismawen. Deg yiɣrem-nneɣ, di twacult-iw akked imdukal-iw, isem-iw igzem d win i ssneɣ si temẓi-w, Maher. Ma di Tqerdact, rennun-as akken illa yisem, qqnen-t ɣur Ṛebbi Bal, ɣucc ameqqran, rran Maher d Maher Bal. Ccɣel tura am akken mi ara t-nɣer, nettaf-it am akken icudd ar Yefniqen, icudd ar Tqerdact, ur icudd ara ɣer Imaziɣen. Nekk tin i yecban nudaɣ-t, Maher ur t-ufiɣ ara, Maher Bal ufiɣ-t. Ur ẓriɣ ara ayen ad d-rreɣ. Isem n tmurt, isem n tmurt, ur ẓriɣ ansi d-yekka, Maher. Meɛna yuqem, yejbed-d iman-is seg yidles n Tqerdact. Maher yefhem belli idles n Tqerdact mačči d idles n tmurt-is, d idles n tmurt i iḥekmen tamurt-is. Ɣef waya i yekkes, deg yisem-is yella amezwaru Maher, aḥric wis sin Bal, Bal d Ṛebbi, d Ṛebbi n Tqerdact qqaren-as Bal. Iqqim-d di tmurt-nneɣ. Iqqim-d ar ass-a, iqqim-d isem-agi n Ṛebbi, Ṛebbi, ama yella Ḥemmu, ama yella Bal. Ar ass-a, ma yexdem yiwen tibḥirt di tmurt, tella tibḥirt i sswayen, i yeẓẓu taxsayt, ṭumaṭic d wayen nniḍen, tella tebḥirt i yeẓẓu am lebṣel, laẓalim d wayen nniḍen, qqaren-as tibḥirt ubeɛli. Tibḥirt ubeɛli, tibḥirt n Ṛebbi, ma Ṛebbi yefka-d aman, ad tsew, ad tekker, neɣ ma ulac. Ar ass-a yella di tmurt-nneɣ. Llant tuddar i llant tiwaculin At Beɛli. Ulac, mačči, ur d-yekka ara di Ɛli, yekka-d di Bal, Bal. Di Tqerdact, di tmurt-nneɣ, mazal d ismawen n Tqerdact, ass-a, aṭ ara, kra n tmura, am At Yanni, mazal Belxir, Belqer, d Bumilkar-nni i yellan tama n Yugurten, yella Melxir, d isem n tmeṭṭut, Melqer, tin tameṭṭut n Ṛebbi, yella Melqa daɣen, Melqa d yiwen n uḥric n Tqerdact. Ɣef waya, ma d-uɣaleɣ ɣer Maher, i wakken-nni yeẓra d acu t-yewwin, tagi ur t-id-qqareɣ ara, wid mazal ur ɣrin ara ungal, d acu i yewwin Maher ad yekcem d aserdas, ad yekcem d aserdas gar tama n Hannibal, i wakken ad iruḥ ar tmurt nniḍen, ad yesteɛmer tamurt nniḍen, tamurt n Spanya, tama n wadda n l'Andalousie, tama n wadda, di Gadir, Gades. Syin akkin ad iddu akked ad smeɣren tazmert tameqqrant, ad kecmen Ṭelyan, 14 iseggasen yettnaɣen akked iserdasen n Ruma, i wakken ad kecmen Ruma, ad sseɣlin adabu n Ṭelyan. Yettwassen, amezruy yettwassen. Maher, yella wayen i t-yewwin. Ẓriɣ ara ma tebɣam, ma tufam-t deg wungal, neɣ ur tufim. Ur t-id, akked s timmad-iw, ur t-id-qqareɣ ara. Yella wayen i t-yewwin, yella wayen i t-yewwin. Ur iruḥ ara kan ad, am akken qqaren, ad igaǧi d aserdas, d aserdas i tmurt nniḍen, deg wass amezwaru armi d ass aneggaru, ur yettu, ur tekkis tmurt-is deg wallaɣ-is, deg wadmeɣ-is. D tidet. Nekki tuttra-yakini, xaṭer mi ɣriɣ aḥric-agi, mi d-ssawḍeɣ ɣer weḥric-agi anda i d-tesfehmeḍ amek Maher yuɣal Maher Bal, teqluqel, yella kra i yeqluqlen deg-i. Qqareɣ d tamagit, c'est une identité, isem-ik, am akken icudd, am akken i d-iḍerru tura di tmetti n wass-a, isem issawaḍ aṭas. Donc, ɣef annect-akini d-tusa tuttra-yakini, qqareɣ amek Maher ass-agi icudd ɣer yiwet n tɣerma nniḍen, icudd ɣer yiwen wegdud nniḍen i yettsemmin, i yetteqqnen ismawen-nsen ar Ṛebbi-nsen d Bal. d tagi kan i d akken i ikecmen d aɣbel, mi akka d-terriḍ fell-as, tanemmirt. Ma tura s-fkeɣ tuttra i Yazid, asawaḍ Yazid. Illa yiwen usteqsi bɣiɣ ad steqsiɣ, ɣriɣ Tite-Live, yura-d d acu i s-yenna Maharbal mi llan akken i ttezzin di Ṭṭalyan, i ttezzin di Ṭṭalyan u mazal ur kcimen ara Ruma. Tite-Live yenna-d, xaṭer Maharbal ur s-yeɛǧib ara lḥal imi ur kcimen ara Ruma, xaṭer ruḥen ar din akken ad kecmen ar tiɣremt n Ruma, mačči kan ad srewten am tizizwit taderɣalt. Ihi, meɛna deg udlis-agi ur d-terriḍ ara d acu i s-yenna, d acu i d-yenna Tite-Live, ur d-terriḍ ara xaṭer ur iǧhid ara awal n Tite-Live, neɣ d acu i tmeyyzeḍ ɣef mi s-yenna keččini i Hannibal, tessneḍ amek ad trebḥeḍ, meɛna ur tessineḍ ara amek ad tennerniḍ s rrbeḥ-inek. Wagi bɣiɣ ad ẓreɣ, ma ur terriḍ ara deg udlis, acku xaṭer ur tumineḍ ara Tite-Live i d-iqqar ayen ṣṣeḥ, neɣ ur d-illi ara wawal-nni. Bɣiɣ ad ẓreɣ d acu tmeyyzeḍ. Ayen d-illan, ama deg ungal, ama d ayen illan deg umezruy, dduklen, Hannibal akked Maher myeḥmalen, dduklen akken i smeɣren tazmert tameqqrant, mi kecmen ar Ṭṭalyan, di yal amkan, di yal imenɣi, anda d-mlalen lɛesker n Ṛuman, d nutni i yettawin tasawent. Deg yiwen umkan, deg yiwet tedyant, igi mgaraden, yusa-d, am akken qqaren, amgarad gar-asen, lxilaf gar-asen. Yiwen, Hannibal yenna-yas ur nezmir ara ad nekcem, asmi yella-d imenɣi d ameqqran, yella-d, qqaren-as imenɣi n Cannes. Yella-d imenɣi d ameqqran, dinna i snegren amur ameqqran n tezmert n Ṭṭelyan. Mmuten acḥal iserdasen, acḥal ifesyanen, acḥal les députés, les sénateurs i d-iruḥen, i yemmuten dinna, snegren tazmert n Ṭṭelyan. Dinna i s-yenna Maher, yenna-yas, wet uzzal skud yeḥma. Wet uzzal skud yeḥma. Tura nezmer ad neddu, aql-i nekk s timmad-iw, ad neddu s imnayen, u tawaɣit yeḍran yid-sen mazal ur tt-ẓrin ara di Ruma. Tazmert yellan attan dagi, nesnegr-itt, nezmer ad nekcem Ruma. Hannibal yenna-yas ur nteddu ara ad nekcem Ruma, acku ur nezmir ara ad neṭṭef Ruma. Mačči d tazmert kan n imenɣi n unekcum amezwaru. Hannibal yenna-yas, yeqqim deg ubrid, deg usalu-nni i yeṭṭef, deg ubrid-nni i yeṭṭef, yenna-yas nekkini bɣiɣ ad nesseɣli adabu n Ruma s tɣermin, s tmura n tmurt n Ṭṭelyan, ad d-ikkren d ixṣimen, wakken ad snegren, ad kksen adabu n Ruma wakali ɣef yiwet n tikkelt. Yenna-yas mačči d ṭṭrad kan amezwaru ad nekcem Ruma. Yenna-yas daɣen tella tedyant tameqqrant, ma nekcem Ruma akka nella iserdasen, ur nezmir ara ad nessiwel, ulac iserdasen ad d-yasen si Tqerdact. Yeẓra d acu yellan deffir-s, xaṭer wid iḥekmen di Tqerdact ur t-ḥemmlen ara, ur ḥemmlen ara tafamilt n Berka, ur sen-ttaken ara iserdasen n lɛesker ad ten-yallen, ad ten-ɛiwnen. Yenna-yas Hannibal, yenna-yas ma neṭṭef Ruma, Ṭṭelyan zemren ad ssemɣren lɛesker, ad ssemɣren iserdasen, ad d-yasen si yal tama, ad ɣ-snegren, ur nezmir ara ad neṭṭef. Yenna-yas daɣen Ruma, si yiwet n tama d asif akken yebɣu yella ugadir, ad neṭṭef agadir, ur nezmir ara ad nedder deg yiwet n tiɣremt, ilaq ayen ara, ilaq tagella, učči, aman llan, Meɛna yenna-as ur nezmir ara, yenna-as i Maher, ur tezmireḍ ara ad tennaɣeḍ di tlemmast n Ruma, di tzerbatin iḍeyqen, s yimnayen s igemren, s yimnayen imaziɣen. Ɣef waya, d wagi d amgarad ameqqran i d-yellan gar Hannibal akked Maher. Syin uɣalen, amezruy iteddu, tezzin, tezzin, alarmi d asmi rewlen, tarewla i rewlen, akken ad uɣalen ɣer Tqerdact. Ur ẓriɣ ara ma rriɣ-ak-d awal neɣ ala. Akken, ya, ya. Tanemmirt. Tanemmirt. Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ, c'est de l'histoire romancée, mačči d ayen isehlen, axaṭer tewwiḍ-aɣ-d tadyanin i yeḍran deg umezruy, u tewwiḍ-tent-id s wudmawen, tefkiḍ udmawen, yeɛni des personnages, dɣa udem amezwaru, Maher, tesbaneḍ-t-id ɣef wakken d aqcic iḥedqen, d aqcic ifehmen, d aqcic isettren iman-is, yesɛa, yewzen, u yesɛa, yegza timsal ɣer zdat, u yesɛa daɣen tamuɣli ɣer zdat. U tikwal ttḥulfuɣ ɣef wakken-nni d ayen yellan deg-k, d ayen d aɣbel-nni tewwiḍ keččini s umyaru, ttḥulfuɣ yeqqar, teqqareḍ-t-id s yiles n Maher. U dɣa ad d-fkeɣ dakini kra n yimedyaten i d-kkseɣ deg udlis-akini, anda i tesḥassfeḍ ɣef umezruy ur nessin ara, u annect-agi yettuɣal-d s wudem yemgaraden deg uḥric ɣer wayeḍ. Dɣa ad k-id-fkeɣ sin imedyaten akkagi, anda i s-tenniḍ: "Ayen i d-ttkakiɣ d amezwaru mi beddeɣ deg uɣerrab-nni, d ayen d-ufiɣ mi kkreɣ, uɣaleɣ d argaz akkin i tmura. Guǧǧeɣ ɣef imawlan-iw, zun fsint-d tundar n tatut ireklen a tmurt-nneɣ, tadyant-nni n Masten, i kksen seg wallaɣ-nsen, amzun ur telli. Ddan deg ubrid ur nelli, win ur ẓriɣ, ur sliɣ, ur nniɣ. Ɣas azger ikcem-asen di tesga, icerreg aẓeṭṭa di tlemmast. Deg wadeg ad aɣ-slemden, kksen yiwen weḥric ameqqran di tmusni-nneɣ, akken zun ad aɣ-allen. Rran ad ssinfen fell-aɣ anezgum, armi d taggara wten ad ffren alɣem deg uqelmun." Dɣa deg uḥric nniḍen daɣenni, anda tesḥassfeḍ asḥissef meqqer s yiwen wudem daɣen izaden, anda i s-tenniḍ: "Awal n Dda Jendel igza zun d tiyita n wezduz, mačči d timucuha. Awal-is ildi-yaɣ-d tawwurt tameqqrant ɣef iseggasen yezrin, widen ikksen a tmurt-nneɣ deg wawal-nsen, wid ur nessin nekni, akken akka, akken akk nella d imeẓyanen n yiɣrem." Nezmer ad d-nini, deg uḥric-akini d Uleɛmara i d-ittmeslayen s yisem n Maher? Ẓriɣ ara amek, tamsalt n kra n yimenzan, la guerre des mercenaires, amek i tekfa, tekfa deg idammen, tekfa d ayen yessewhamen. Nɣan-ten, rekḍen-ten, wwin-d lfilat, Illuten. Rekḍen-ten yis-sen, nɣan-ten di tlemmast n Karṭaj. Syin tamurt, zemreɣ ad d-fkeɣ amedya nniḍen, am tedyant n 45, deg umezruy-agi-nneɣ, asmi nɣan di Galma, di Xerraṭa, di Sṭif, acḥal le massacre, tawaɣit ameqqran. Ɣilen s tyita-nni imdanen ad mmten ur ttnekkaren ara. Izzayriyen ad mmten ur ttnekkaren ara. Tawaɣit n Icmun, usayes n Icmun, deg nɣan, i yesnefɣen acḥal d irgazen. Tiyita-nni tga, tesgugem at tmurt. C'est un traumatisme national, un traumatisme. Akk Imaziɣen amzun ddubzen, uɣalen kksen-tt deg wallaɣ-nsen, armi di sin tlata iseggasen ur tt-sselmaden ara, yiwen ur d-ittmeslay fell-as, zun d lɛar, tanekra i d-ikkren, ur ssarmen medden, ur tewwiḍ, uɣalen amzun setḥin yis. Amek alarmi mmuten acḥal n yergazen, ur nezmir ara ad nerr tiyita. Ma nezmer ad nessefhem amek tamsalt-agi, le traumatisme. D ayenni, Maher, mi yella d acawrar, yella d acawrar, ur yessin ara, di acḥal, drus iseggasen, ur yessin ara tamsalt-agi, ur sen-slemden ara di tmurt. Imeqqranen ssusmen, ssusmen, Daɣen tiyita n tnekra n imenzan tewweḍ Maher. Ma i wid ara yeɣren, ulac baba-s n Maher. Baba-s n Maher d targit kan. Yettmektay-d asmi i s-iṭṭef yiwen umdan afus, asmi t-yewwi yiwen wergaz ɣef tuyat-is taɛerquct. Ulac udem, ulac isem n baba-s, ulac udem n baba-s. Ur ẓriɣ ara amek ara t-id-iniɣ, ur ẓriɣ ara nekkini s timmad-iw ma baba-s n Maher d yiwen deg wid-nni i yemmuten deg usayes n Ecmo. Netta Maher ur t-id-yenni ara deg ungal, neqqim deg ungal. Nekk ur ẓriɣ ara, ur zmireɣ ara ad t-id-iniɣ. Yeqqim di ccek. Maher yettmektay-d lexyal n wergaz i s-iṭṭfen afus, yukri, yecfa iḥamu ufus-nni i s-iṭṭfen afus, teddun akkenni. Tin d tigujelt-nni ur nefri, asmi s-yenna jeddi-s, yeqqim yesɛedder jeddi-s, yenna-as: "Baba-k yeffeɣ ur d-yuɣal ara, ssarameɣ kečč ad d-tuɣaleḍ." Tinna d win i d asalu-ines. D win d aktay-nni, d le souvenir, d aktay-nni i d abrid n Maher, yeẓra d acu i t-yewwin ar Tqerdact, mačči akken ad yuɣal d aqanan, Cananéen, am at Tqerdact. Yedda d aserdas ar Spanya, mačči i wakken ad yessehres, ad ixdem listiɛmar i tmurt n Spanya, am wakken tettwasteɛmer tmurt-is. Yedda deg imenɣi, yessemɣer imenɣi di Ruma, i wakken ad yesseɣli Ruma, meɛna nnig lebɣi-s, nnig lebɣi-s, tamuɣli-s yiwet, wakken ad d-yuɣal, wakken ad yekkes listiɛmar ɣef tmurt-is. Ur t-uriɣ ara akka, am akka tzemreḍ ad t-id-teɣreḍ. Meɛna d asaru i yellan ur nelli deg ungal. Am akken i tt-id-tenniḍ, d asaru umi ur gin ixef. Akkagi i d as-tt-id-tenniḍ mi tezwareḍ di tira, am akken i tebdiḍ s tira. Dɣa tura tanemmirt a Ɛumar, ad as-iniɣ Yazid tuttra-inek? Nekkini, yella yiwen, adlis-agi yura s yiwet tmaziɣt taqbaylit taḥlawant, d tamerkantit, llan aṭas awalen i d-tugmeḍ si imeslayen imaziɣen nniḍen, imaziɣen n Libya, imaziɣen n Merruk, Imucaɣ, i llan lemtul n zik, ad t-id-naf dagi, acek-iten. Yella daɣen ɣef ugurzil, agurzil-agi tefkiḍ-as, yesɛa ccan, yesɛa azal ar Maher. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ daɣen ɣef ugurzil, xas ma turiḍ aṭas fell-as, dagi tesfehmeḍ d acu-t agurzil, ayen yesɛa azal ɣer Maher. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ a Yazid, agurzil-agi yebda yes adlis-is u yekfa yes. Di taggara yuɣal-d anda Maher yerra-yas tajmilt, mi ur t-ikkis ara ɣef yidmaren-is, u yeḥka-yaɣ daɣen tamacahut-is amek almi d-yewweḍ, iɛelleq-it deg uɛenqiq-is. Neɣ, maca yebda asebter amezwaru, la première page, yebder-d yakan agurzil akka. Agurzil, ad nezwir d ayen s ttamnen imezwura-nneɣ, di yal agdud, yal aɣref, yella wayen ad d-yesnulfu, ayen as-igen tabɣest, ayen i s-yamen, ayen i s-yessirem. Agurzil d aqerru n uzgar, d aqerru n uzgar d wacciwen ineqqcen deg uẓru neɣ s usɣar. Yettmad d win i sen-yettaken amzun akkenni tazmert n uzgar-nni ameqqran, ad sen-ifken tabɣest, lkuraj, di yal imenɣi. D ayen yellan di tmurt-nneɣ, s wayen i ttamnen imezwura-nneɣ, yella i wid yebɣan ad ẓren, zemren ad t-id-afen di l'encyclopédie berbère, yella. Ilul-d di tegzirt n Siwa, wanda tufiɣ, di Siwa i d-ilul, syin di yal imenɣi, ad zwiren s uqerru, amzun akken ad rnun i yiman-nsen tazmert n uzgar i wakken ad sseɣlin acengu-nsen, am akken ttnaɣen zik gar-asen neɣ gar imnekcem ad d-yasen ansi nniḍen. Tamsalt ugurzil, aqerru, d aqerru n uzgar d ameẓyan, i iɛelleq Maher di temgerḍt-is. Ur cfiɣ ara, jeddi-s i s-t-id-ifkan. Jida-s i s-t-id-ifkan. Jida-s i s-t-id-ifkan, asmi yeqqim yettmeslay akked jida-s, tefka-yas-t-id, tenna-yas: "Ɛelleq-it ɣef temgerḍt." Ayen bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, acḥal iseggasen, nnig 20 iseggasen, imenɣiyen, di yal imenɣi inejraḥ, yettwet, yenɣa, yennuɣ, agurzil-nni yeqqen di temgerḍt-is, ur yekkis ara. Asmi d-yuɣal, mi d-yuɣal, mi yessers afus-is, mi yennuɣ akal n tmurt-is, yessers afus-is, amzun akken asaru-nni yemlal-d yixef amezwaru ar yixef nniḍen, une boucle, isemma, yuɣal-d ar wansi i yeffeɣ, i iruḥ. Agurzil-nni, ɣas ur ẓriɣ ma yumen yis Maher neɣ ur yumin, d winna i iḥurben fell-as neɣ ur iḥureb fell-as, d tuqqna ar umezruy-nneɣ. Ar way, ass-a nesɛa iẓuran, nesɛa amezruy, nesɛa idles, am yiɣerfan akk n ddunit. Tikwal yelha ma yella ma tili tɣawsa s wayen, ula ẓram ama di temsal akk n ddin, tikwal di yal amkan, ayen ttamnen, ayen yellan d takti, ad sduklen taɣawsa, ara yennal ufus, ay yarez ufus, wakken ad tefkeḍ tazmert, ad tefkeḍ i wayen si tumneḍ. Ur ẓriɣ ara, nekkni ur d-iqqim ara ɣur-neɣ tamsalt-agi n at ugurzil. Yezmer ad yili yella di Libya, di Siwa, neɣ ar Imucaɣ, ur d-nudaɣ ara. Ufiɣ-t d asafar, d asafar i yeqqnen amezruy aqdim, aqbur, ar ass-a, ar ass-a, d asaru, amezruy-nneɣ d yiwen, d yiwen, ulac kra. Ma twalam acḥal ayagi tura, simmal ttafen iɣsan n yimdanen imezwura i yellan di Tmazɣa, imezwura-nneɣ, zemren ad imezwura-nneɣ, nnig 200 000 iseggasen, 300 000 iseggasen, ufan dinna di Merruk, ar tama n Marrakec, ttuɣ isem-is umkan-nni, imdanen imezwura, imdanen imezwura, zemreɣ ad d-iniɣ d lejdud-nneɣ. Ma tsemḥeḍ, ad d-iniɣ, sɛiɣ yiwen useqsi, d aseqsi-inu aneggaru, akken ad tekfuḍ yid-s. Kini, lewṣifa tawellaft-agi n udlis, tessewhem-iyi, anwa i tt-iṭṭfen tawellaft-agi? Ayen daɣen, wis sin, ayen isem-is, wungal-agi isem-is Agadir n Ruma. I daɣen yesban-d belli amezruy-nneɣ, amezruy ameqqran, i mazal ilaq ad t-nelmed. I ak-d-iniɣ tanemmirt ɣef imi ɣ-tewwiḍ ar neddukel akked Amastan, akked Maher, akked imeddukal-ines. Nekkini yeɛǧeb-iyi aṭas. Ihi, wagi ayen isem-is Agadir, i tawellaft-agi anwa i tt-iṭṭfen? Seg wanda i tt-id-tugmeḍ? Amek, acu i d-issawḍen ad aruɣ ungal? Ala, xaṭi. Tagi daɣen telha, mačči d winna, mana telha. Isem-is Agadir n Ruma, ayen isem-is Agadir n Ruma. I daɣen, anwa yeṭṭfen, seg wanda i d-tewwiḍ tawellaft-agi, la photo-agi? Tawleft d agadir n Roma, d tidet, les remparts de Rome llan di internet, tzemreḍ ad tt-id-tafeḍ. Isem-agi n wungal Agadir n Roma, zun d yesqeḍ, Maher yesqeḍ, wwḍen armi d Roma, wwḍen armi d Roma, kkan-as si tama ufella, si tama ufella, Roma tesɛa tiwwura, yezzi-as-d ugadir, si yiwet tama, yezzi-as-d ugadir, deg yiwet n tama yella wasif, yella wasif ameqqran. Asmi ruḥen, mačči s tezmert tameqqrant, s tuffra i ruḥen Maher akked kra iserdasen akked Hannibal, kkan-as si tama ufella, walan-d tawwurt yerran, qqaren-as Porta Collina, tawwurt tameqqrant yerran ar tama ugafa, nord, agafa n Roma. Ruḥen s tuffra ad walin, mi walan, mi d-wwḍen, ttwalin Roma tameqqrant, tiɣremt tameqqrant, walan tawwurt Porta Collina, dinna d am win akken ay awḍen, nesɛa awal, ma yekker yiwen ar wayeḍ, as-ini tewwḍeḍ ar lebḥer ur teswiḍ ara. Wwḍen, walan tamuɣli, s tmuɣli-nsen, walan tawwurt n Roma, ẓran ma dduklen-as, zemren ad kecmen, ur kcimen ara. Isqeḍ, Maher isqeḍ, xaṭer zemreɣ ad iniɣ, i Maher yessarem ad iɣli udabu n Roma, yessarem ad iɣli udabu n Roma, wakken ad kecmen s ccan, netta Hannibal, ad kecmen, ad uɣalen ar tqerdast, ad d-awin iseɣ, ad d-awin ccan, kecmen Roma, ṭṭfen Roma. I wakken ma kecmen Roma, ad yernu ccan-nsen, ad yernu ccan-is netta, syin i wakken mi ara d-uɣalen ar tqerdact, ad iwet amek ara yekkes, amek ara, mačči ad issemɣer, ad yernu ad issemɣer adabu n Hannibal, meɛna ad yaf amek taqerdact ur tettili ara d adabu aberrani di tmurt-is, ad teddukel akked tmurt-is. Tamsalt-agi-nni tella acḥal iseggasen ar zdat, d Mass-nsen, Massinissa, mi yennuɣ di ṭṭrad wis sin, la deuxième guerre punique, akked Roma, ur yessarem ara tis snat neɣ tis tlata, ur yefriḥ ara mi Roma hudden Karṭaj, taqerdact. Yessarem taqerdact ad tuɣal tamanaɣt n Tmazɣa. Akken ɣas aẓar-nsen, wid imezdaɣ n Tqerdact d Iqananen, d Kananaya, ad iniɣ Libanen n wass-a. Mass-nsen yessarem ma yeɣli udabu n Karṭaj, ad tt-yerr d tamanaɣt. Roma ẓran d acu i d-iteddun, hudden Karṭaj akken Mass-nsen ur ikeččem ara tamdint n Karṭaj, n Tqerdact. Ɣef waya, mi wwḍen Maher akked Hannibal, ad nuɣal acḥal iseggasen ar deffir, acḥal iseggasen ar deffir, d win i d amgared ameqqran gar-as d Hannibal daɣen. Acuɣer ur kcimen ara ar Roma, ad ṭṭfen Roma, i wakken ad issiweḍ tamuɣli-ines anda i d-tewweḍ. Maher, tamuɣli-nni, ayen i t-iwwin, i t-issufɣen ar Spanya, syin ar Fransa, syin ar Ṭelyan, d tamezwarut-nni, i wakken ad ikkes adabu, ad ikkes listiɛmar, ad ikkes tamhersa ɣef tmurt-is. Ad iniɣ, c'est un nationaliste, di temẓi i yewwi-d asalu-ines i wakken ad ikkes tamhersa ɣef tmurt-is. Tanemmirt a Ɛumar. Nekk tuttra-inu taneggarut ara nessali tasgilt n wass-a. Nekk ad d-iniɣ adlis-akini yeččur d les figures de style. Yeɛni tugmeḍ, terriḍ-as ccbaḥa, ttḥulfuɣ yesɛa ssda, il est très musical. Tzemreḍ ad teɣreḍ ɣef tikkelt, deg sin wussan ad tessaliḍ, wa ad tebɣuḍ ad s-tɛiwdeḍ taɣuri, d ayen i xedmeɣ nekk tin i yecban. Maca bɣiɣ kan ad k-id-iniɣ, ur yeshil ara akken ad d-tawiḍ tamacahut n umezruy i yeḍran s tidet, ad tt-nɣer s tmeslayt-nneɣ, wayen iweɛren ugar, u wagi d asteqsi i bɣiɣ ad ssaliɣ tasgilt n wass-a, d akken amek i txedmeḍ i wakken ad d-tawiḍ amezruy s wayen yeḍra, s lewɛara-s i yewɛer, avec sa complexité, ad d-tesneṭqeḍ imdanen, wa ten-id-terreḍ ddren, wa ten-namen. Ad namen belli ayen i d-qqaren akken d tidet, ayen i d-ttweṣṣifen akken, i d-ssebganen d ayen yellan, ama d amadaɣ, ama d tikli-nsen, ama d talaba-nsen, neɣ iselsan, ama d tagmert-nni xedmen, ayen akk i d-yezzin, ama d timucuha i d-ttawin daɣenni. Amek i txedmeḍ? Ur d-tufiḍ ara un compromis pour le dialogue, am akken tferneḍ l'authenticité ugar ɣef l'exactitude, neɣ lḥaǧa-agi, amek i txedmeḍ almi tessawḍeḍ ad nidir, wa d-terreḍ tamacahut tedder di lawan n wass-a? Ur zmireɣ ara ad smektiɣ uḍan d wuḍan d wuḍan i sɛeddaɣ di tira n wungal-a. Tella yiwet tagejdit, ma yiwen yumen s yiwet n temsalt, teqqim tekcem-as deg wul-is, ad yaf amek ara s-iddu. Ma yella yiwen yeẓra ar wanda iteddu, ulac ugur ur yezmir ad yiwen ad ikkes. Qbel ad bduɣ tira n wungal-a, tamezwarut ilaq ad yissin amezruy. D win i d taɛkumt tamezwarut. Ddiɣ-as, ɛerḍeɣ ad d-afeɣ akk ayen yellan, ɣriɣ acḥal n yidlisen, syin seggmeɣ asaru, ẓriɣ asaru-nni amzun d tikli, amzun d abrid deg wanda iɛedda Maher. Bdiɣ-tt di temsalt n Maher akked amezruy n yimenzan, la guerre des mercenaires. Ufiɣ belli dduklent, sdukleɣ-tent deg wungal. Asaru-nni, asaru n tadyant n Hannibal, tettwassen, ad iɣer yiwen sin tlata idlisen ɣef Hannibal, ad yaf asaru-ya, d ayen yellan. Deg temsalt n usaru, qqimeɣ deg umezruy. Ilaq ad yiwen ad iqader amezruy. Ara d-isnulfu, snulfu ara kra imenɣi, neɣ kra ayen yellan, neɣ yuɣal-d si Ruma ɣer Spanya, d ayen yeḍran deg umezruy n tidet. Syin, tamsalt n yimdanen yeddren, umi fkiɣ udem, fkiɣ-asen isem, udem, yiwen ubrid yellan, ilaq ad tkecmeḍ. Ad tkecmeḍ ar wungal. Mi ara qqimeɣ ad aruɣ, mačči d nekk i yellan, lliɣ xeddmeɣ di lxedma-inu, di twacult-iw, mi ara kecmeɣ di tira, d yiwen gar-asen. Wakken ad tesneṭqeḍ imdanen-nni, ilaq ad tkecmeḍ, qqaren s teqbaylit, aḍar afus. Tkecmeḍ aḍar afus, aḍar afus, allaɣ, mačči d ayen i lemdeɣ deg wungal-agi, d ayen i lemdeɣ tikli n tira, i lemdeɣ mi uriɣ Taggara n Yugurten. Di Taggara n Yugurten i d-ufiɣ abrid amek ara yekcem, sɛeddaɣ 5 iseggasen akked Yugurten. Sɛeddaɣ 5 iseggasen tama n Yugurten, tama n Yugurten. Ma yella telliḍ tama n wudem-nni i tsaruḍ, ad tesleḍ amzun s iḍes, ad d-tafeḍ awalen, mi ara takiḍ, telliḍ ɣer tama-s. D ayen, tikli-nni i ddiɣ mi uriɣ Taggara n Yugurten, Tullianum, Taggara n Yugurten, i as-ddiɣ, yuɣal amzun ishel-iyi, amzun asalu-nni, tebdiḍ-d awal ɣef asalu, rẓiɣ asalu, rẓiɣ asalu, uɣaleɣ amzun ssneɣ-ten, amzun ttmeslayeɣ yid-sen. Yeqqim-d tameslayt. Tameslayt tettbeddil, tettbeddil. Mačči tameslayt i yellan di lqern-a, i yellan di lqern nniḍen. Kkreɣ-d di taddart, ɣas ffɣeɣ ar tmura, di tira, ilaq yiwen ad ixemmem deg uqerruy-is, ma yili di tlemmast n wawal amaziɣ. Ilaq ara yiwen ad ixemmem s tmeslayt nniḍen. Di tikli-inu di ddunit, lemdeɣ timeslayin nniḍen, ttmeslayeɣ timeslayin nniḍen, kkseɣ-tent, amzun kkseɣ-tent deg uqerruy-iw, wakken ad qqimeɣ di tala-nni n tmaziɣt, di yal ayen ad d-iniɣ i wid yessaramen ad arun, i wid yebɣan ad arun, ad qqimen d nitni. D nitni, yella tanunt-nni, la source, tanunt-nni tella di yal amdan n tmurt-nneɣ, ugar ɣur wid d-ikkren di tuddar. Tagi tt-id-iniɣ. Ma yella yiwen yeffeɣ ar temdint, yettmeslay tameslayt nniḍen, ur s-yeshil ara wakken ad yuɣal ar tala tamezwarut. Wid yellan di tuddar, ula tura kecment tmeslayin nniḍen ar tuddar, mačči ma nniɣ tuddar, wid yellan zik, tuddar n zik. Ad iqqim yiwen di tmeslayt-is, ad yettwali tadyant s tmeslayt-is, ur yeḥwaǧ ara ad d-yawi awalen nniḍen, neɣ ad d-yaf iman-is yettwaqqen, ilaq ad d-isekcem awal n trumit neɣ n taɛrabt, donc, c'est-à-dire, ulac-iten, mi ara yettxemmim yiwen s tmaziɣt, d asaru, di tazwara, ad s-iwɛer kra, meɛna ad yelmed yiwen, simmal, simmal ad yelmed, ad yerẓ asalu-nni, ad yessihrew, ad t-yeddez, ad s-yessihel tikli. Akkagi, ihi, ula d nekki ad ssaliɣ tasgilt n wass-a s yiwet n tukkist i izaden di ccbaḥa, anda Ɛumar Ulɛmara iwwi-yaɣ ama d les Alpes, yesban-aɣ-d ccbaḥa-nsen s udlis, nezmer ad ninig, tikkelt-agi ad ninig s teqbaylit u s ccbaḥa n yimru n Ɛumar Ulɛmara. Mi refdeɣ allen-iw akkin, ẓriɣ igli, ẓriɣ iɣallen-nni n udrar n Alpes, zun ẓẓan iciqaren-nni deg igenni, ṭṭfen igenni tamurt, gar tizegzewt n tegnewt akk tizegzewt n tuga. Ur zmireɣ ad d-kkseɣ allen-iw si tmuɣli-nni. Ttkakiɣ-d, terkeb-iyi-d tawla. Mačči d tawla n waṭṭan, d tin n win yesduklen targit d tilawt, ayen ittargu akked wayen iẓer zdat wallen-is, d tin wa deg wa. Mekbalen wa war talast gar-asen, zun d iseɣwan n udafal imcudden. Dɣa akkagi i d-newweḍ ɣer taggara n tesgilt n wass-a. Yazid, tanemmirt imi d-teddiḍ yid-i di tesgilt-a. Ɛumar Ulɛmara, tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-nneɣ. U nessaram ad nemlil yid-k deg udlis nniḍen, deg wungal nniḍen, anda ara d-nawi ameslay ɣef temsalt nniḍen. Awal-ik aneggaru, Ɛumar? Awal-iw d ad greɣ tiɣri i wid, i at tmurt-nneɣ, am nekni, am tmura nniḍen, tella tmusni, tella tmusni, yella, nḥemmel tamurt-nneɣ, nḥemmel aẓar-nneɣ, nḥemmel akal-nneɣ, twalam, d-iniɣ kan aql-aɣ da iḍerrun, tura twalam times yesserɣen tamurt-nneɣ, amek i d-yekker uẓar-nni, i d-yekker tagmat, i d-yuɣal wayen i nɣil yenger. Tamurt ur tengir ara. Ayen yellan yella, ilaq ad t-nebnu, wakken ad nesnerni am akken snernint tmura nniḍen. Di temsalt n tira, ayen i yesferḥen ugar, tura kkren-d ilmeẓyen, tilmeẓyin, ttarun, yal aseggas tteffɣen-d wungalen, simmal, simmal ad lemden ad arun, illa wayen ilhan, illa wayen ixuṣṣen, zemreɣ ad d-iniɣ, imɣan-nni ara iṭerḍqen mi ara d-ɣlin waman, ad yekkes wuruɣu-agi yesserɣan tamurt. Ssarameɣ llan ixulaf ara d-yernun, simmal i tira, i tsekla n tmaziɣt, ay yernun ccan i tmurt-nneɣ, swayes ad teffeɣ, nessaram ad teffeɣ tasekla tamaziɣt, ad teffeɣ i tlisa n tmurt, ad tili d tasekla, am tella tsekla n teglizit di ddunit, n tmarikanit, n trumit. Ulac ayen i ɣ-ixuṣṣen, ayen akk isufar n tsekla, n targit, n tmussni, n tmurt, yella ɣur-neɣ, ur yengir ara. Ur yengir ara. Ssarameɣ simmal ass-a, akka, yal aseggas teffɣen-d wungalen. Ssarameɣ ad ffɣen ugar, ad ffɣen ugar, ad kecmen inurar ur nessin ara. Nekni nekcem akken i nufa, akken i nufa, di kra yid-neɣ. Ssarameɣ ad yimɣur ugraw, simmal, simmal i yidles amaziɣ, akken ad yaɣ amkan-is deg umaḍal, am nekni, am wiyaḍ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Ɛumar, ula d kunwi ɣ-d-ittmuqulen, ad awen-iniɣ akka i d-nessuli tasgilt tamezwarut n wass-a, ad wen-nefk ttiɛad di tesgilt i d-iteddun, sya ɣer ass-n, neǧǧa-yawen liser, tlaba n sser.